Kış yaklaşıyor dedik, yaklaştı geldi artık içimizde. Bizde bile kar yağıyor ama biz hazırlıklıyız ve terapi gibi bir bölümle karşınızdayız. Düşünün ki dışarıda buz gibi bir hava var ve ne yaklaşıyor? En sevdiğimiz gece, yılbaşı gecesi. Peki bu ikisi bir arada olduğu zaman bununla beraber olması gereken sanki bir şey daha var. Sizce ne? Tabii ki sımsıcak bir şömine köşesi. Sizden şu anda bir şey yapmanızı istiyorum. Bir hayal kurun. Evinize geldiniz, yorgun bir günü geçirdiniz. Işıkları kapattınız, mumlarınızı yaktınız. Perdelerinizi sonuna kadar açtınız. Dışarıdan harika bir ay ışığı geliyor. İçerisi sımsıcak ama neyle? Bizim şömine köşemizle. Şöminesi olmayanlar hiç üzülmesin. Tam da onlar için bir bölümle karşınızdayız. Şimdi keyfini çıkaralım mı? Hadi gelin. Kahvelerinizi koyun, saleplerinizi alın, çayınızı demleyin. Ben sizle beraberim. Hiçbir yere gitmiyorum. Yaptığımız yılbaşı süslemesini şöminesi olanlar mevcut şömineleri üzerinde, olmayanlar ise bizim yaptığımız gibi hepsi buradan tedarik edecekleri bir elektrikli şömineyle rahatlıkla kullanabilirler. Şöminem beyaz olduğu için ben siyah bir duvar önünde kullanmayı tercih ettim ve odada daha fazla ışıltı yaratmak amacıyla 3 farklı boyda aynalı kutup yıldızı asarak iyice yılbaşı havasına girdim. Özellikle bu mevsimde şöminelerimizin üzerini küçük dokunuşlarla dekore etmek çok hoş oluyor. Beyaz şömineme yılbaşı ruhu katmak için kolları sıvadım ve ilk iş olarak çam dallarından yapılmış bir girland ve yılbaşı süsleri yerleştirdim. Tabii ki şöminemin tezgahını boş bırakamazdım ve o alanda çoğu zaman hayat kurtarıcı olan kutu kitabım, geyiklerim, oda kokum, cam mumluklarım, mumlarım ve mini simli çam ağaçlarım ile hoş bir alan yarattım. Şöminemin sağ ve solunda kullandığım siyah ve gold şömine ekipmanlarıyla, beyaz ahşap fenerlerim ve mumlarla zemin dekorumu tamamladım. Artık gri pufumu da yerleştirip önündeki sıcacık ateşin sakinleştirici etkisine kendimi teslim edebilirim. Sıcacık şöminemin önünde bu güzel postun üstüne oturdum. Yeni yılın ilk projelerini hayal etmeye başladım bile. Unutmayın, hepsi burada da hayal ettiğimiz her şeyin fazlası var. Biz bugün şöminesi olmayanlara harika bir çözümle geldik. Eminim siz de kendinize çok keyifli detaylar bulmuşsunuzdur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın. Yeni yıl yaklaşıyor. Kendinize iyi bakın, enerjinizi koruyun. Yeni yıla bomba gibi girin. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.